Di ya Ariana chinsemo chia bonchari county ya Kisii wale eki bakwegokera maigayo kuligekero kyobo jumbe koru ase ensemeyo omaikatabu na Charles Onchoke konyara kuwabekera amache liko chinga kichumuli Keiton Demo Steven aikensemeyo asatwariganiryo roboti rukubwatia Vosi bwabachoryo bonene abarayiba kurigie biroge bagendete nemero biryo kwene kibuna ngoikera bara abanyakenyoro na goitabwa ase kenyoro kyabo machabe ewodi yali anaime bunge ya bonchari niga abanyakenyoro bakorera buna batwaliro mo chando bwa macha asenga kientambe yue koirera barabuko butase chindo chenga kientambe oko babagoichorerana onyeto chandegete togweto mamba kaga liroche diana togotambuke para moroche nerami muna twarosereti tebwati silopambu abangina baminta bagotu basinyugo tambuka gitacho tobwate kemoriana yonsipi abantu no bagocha bawumono bonsipi kono mupango muya osewa kamuna bangina bali reiga ebagatarira tambe sana kuligia amachi takibono nya babekira amacha yangega aseviri chinsa abantu bono nabakonya chinsa chokoli chingeni amachi konyora tokogendera ini rochera ini twabwata korumambi paka mogoroba bono gatwakonya kire na amachi tiganya samo seseni tonyora amacha botambe nanda tokorere binge Nonyeigo nigo bagokeiro bokonyi bwa amache bairuno yokoligekero kyobo jumbe ime bunge ya bonchari Charles Onchoke abwa sabara ivande basabiru goikanga abantu nakobakeri emechando bagwetera igo twagokire sana oyo minto Charles otokonyire amacha ega muna torega twakonya kire na amache naende tobwenerete atware achigo toigorera none chirere gari chicho chirari chitana koigoru gesena gesena toigorera na into tokore gasiororo igo twaira ne irimbi ya mono aso mwana oyo minto Charles akore to gwancho kuya kabeka amache gaiga abangina ba minto ntogogati nondo kabwete nere chitangie kabireti orange nanchera gakia kore buna Charles akorire abeka amache nchera goeta no endirio monta goeta igweterango ominyoka otachonywa abantu bakeyani which distance yokogenda roche totara ikeste choko go sinkichi pohol chicho goikera abantu nyumba na mache Emieye momeronge 33 narama tukatigire goika asobochoryo bonene asa abantu basabiru koba maiso na kobachora barayi babwate bikoru ebiya Amache na robo gima andonsi na korwaiga sense moyalia nego toka ime ya bonchari constituency niga abantu banalire go sabu kwene kibuna amache ngo ikirara abantu bonsi na bali babwate chitangi kwene kibuna nko igurera bali abantu bonsi baranyale konya ikera kwene kibuna obo gima mbonyale kogendera nabangina bali bakwenda chinse mochale monone chinso ko ikera amache esabali anyalire go kweigu na chinga kibako ira soko ligia amache enyale ko kwaigu liko nyara kogenderio bogima asenchirere ya bene ko reporter taseni kiandizi TV korwaiga sense mo ya Ariana bonchari constituency Kisii County eletaliane Ndemo Steven